Wéi et Kichelcher gereent huet, eng Geschicht aus Argentinien. Et waren emol eng Kéier zwee al Leit. Si ware ganz aarm. Nëmmen e ganz klengt Haischen hate se. Dat stoung matzen an de Bierger. Ronderëm sinn nëmme Beem gewuess. Net wäit ewech louch een Duerf mat enger klenger Schoul. Eng Kéier sinn déi zwéi Aler Holz sammele gaang. Ënnerwee hu si e Portmonni fonnt. Do war een décke Koup Geld dran. Wien huet deen dann do verluer? sot deen ale Mann. Wou soll ech dat da wëssen? sot déi al Fra. Si huet de Portmonni ënnert hirem Rack verstoppt. Zu hirem Mann sot si, So näischt, lee dech a schlof eng Grimmel. Wéi de Mann geschlof huet, ass d'Fra an d'Duerf gelaf. Do huet si Eeër a Miel kaaft. Wéi si nees doheem war, huet si eng ganz Maandel voll Kichelcher gebak. Déi Kichelcher huet si ronderëm hiert Haische verspreet. Dat ganzt Feld louch voll, bal de ganz Bierg. D'Fra ass zréck an d'Haisje gaang an huet deen ale Mann waakreg gemaach. Si sot zu him, Alen, wéi wär et, wann s du nach eng Kéier géifs an d'Schoul goen? Et ass ni ze spéit, du kanns ëmmer nach eppes léieren. Wat soll ech dann nach léieren? huet de Mann geruff, ech sinn dach scho vill ze al! Dat mécht näischt, sot déi al Fra, géi roueg an d'Schoul a léier eppes. De Mann huet gegrommelt, awer hien huet sech vun der Fra an d'Schoul schécke gelooss. Déi Leit, déi de Portmonni mat deem décke Koup Geld verluer haten, hunn iwwerall gesicht, fir en erëmzefannen. Si koumen och bei d'Haische vun deenen zwee Alen. Do hu se gefrot, ob keen de Portmonni fonnt hätt. Mir hunn näischt fonnt, huet déi al Fra geäntwert. Ma sécher, mir hunn de Portmonni fonnt, sot deen ale Mann. Lauschtert deem Alen net no, huet d'Fra geruff, deen ass geckeg, gleeft mir, guer näischt hu mir fonnt. An du solls de Bak halen, Alen, well du hues se net méi grad all. Wéi dann? huet deen ale Mann geruff. Erënners du dech dann net méi, wéini mir de Portmonni fonnt hunn? Neen, sot déi al Fra. Wéini hu mir de Portmonni da fonnt? Erënners du dech dann net? huet deen ale Mann geruff. Deemools, wéi et Kichelcher gereent huet, sou vill Kichelcher, datt dat ganzt Feld voll louch, bal de ganze Bierg. Dunn hu mir de Portmonni fonnt. Hutt Dir dat do héieren? sot déi al Fra zu de Leit, déi de Portmonni verluer haten. Wat dee fir ee Quatsch verzielt! Dee gesäit d'Männecher! Ma neen, sot deen ale Mann, weess du dann net méi, et war deemools, wéi ech an d'Schoul gaange sinn. D'Fra huet Recht, soten d'Leit, déi de Portmonni verluer haten. Deen Alen do ass komplett geckeg. Wéi laang ass et schonn hier, datt dee fir d'lescht an d'Schoul gaangen ass? Si hunn de Kapp gerëselt a sinn hirer Wee gaang. Do huet d'Greta iech awer elo rem eng flott Geschicht aus dem Kolibri Kolibra virgelies, gell? Ma ech hunn awer eng Fro un iech Kanner, Fannt dir dann, dass déi al Fra an deen ale Monsieur richteg gehandelt hunn? Hätt dir gesot, dass dir de Portemonnaie fonnt hutt? Villäicht wëllt der iech jo de ganze Video nach eng Kéier mat der Mamma oder dem Pappa, dem Brudder, der Schwëster oder iergendengem aneren ukucken an dann eng Kéier mat him doriwwer diskutéieren, eng Kéier schwätzen. Wéi hätt dir an där Situatioun gehandelt?